ƒe nyenye akpa gbãtɔa. Gara merie. Hola. Nu si nɔ ma ƒe agɔme ɖe gɔmesese ke le nu si nɔ ma si. Gɔmesese ka? Mehiã be nase mo nɔnye. Welite ya elu, debe ya n'oche kwesịrị ya. Hola. Mede ŋugbe na ʋu si gama hafi tɔwò va ku nèse ataplatse. Ame si neɖo la nɔ anyi ɖe fiazi sia dzia. Eɖo la nɔ abe tɔwò ene nesea eye wòle be matsia nu si nenyo na wòanɔ. Nyemedzi o nɔnye. Hola. Enɔ wò ye menye. Efia si na fia du gã sia. Eye nye la wò tsatsa manɔ. Efia zia menye fiazi gbalo ko o. Ame sia ame la tsɔ nɔ anyi ɖe edzi o. Edze nɔ be naɖe ɖekakpui ma ne miate kplɔ fiazia le ŋutifafa me. Nyemedzi ɖekakpui gbɔvu aɖeke o. Taflatse nɔ vinye dze be naku ŋzizi na. Ɖe nèɖo to ma? Nɔnye, nu ke nye wò kuxia? Nɔnye, mese nya si nèdi be yeagblɔ gɔme na. Meɖo ɖekakpui si nava ɖɔ le tɔnye teƒe abe fia gã ene nesea. Hola. Meɖo ɖekakpui nyui aɖe na wò vɔ. Nebe, ɛ̃. Eƒe ŋkɔe Tɔngona, míaƒe husiga ƒe via. Tiatia si mewɔ na wòa ye nye ma. Nye hã nɔnyea. Nenema ke wowɔe na nye hã ma neɖo tom. Ame sia koe le fia nye ge le fiadu sia me. Hola, meka ɖe dzi megava de ŋukpem o. Elabe nya sia nya si husiga gblɔa, miɖo la wɔ ɖe edzi. Nyemele ɖekakpui bubu ɖeke kpɔ ge le aƒe sia me o. Ɖe nènya nu si wònyea? Zi gbãtɔe nye sia mele wò kpɔm le fiadu sia me. Edze be maɖe ɖokuinye nu na wò gbã alo? Enye nye fiavi na fiadu sia, fiavi nyɔnu ɖekea. Eye nɔnye na menya bena ɖekakpui si ke maɖea, eye la nye fia. Ede dzidzɔe nam eye wòagade dzidzɔe nam bena Nenye be metsia oa, ɖe srɔ̃ le asiwòa? enyia hia awolo awolo nyemeɖe ɖetugbui aɖeke le nye agbe me kpɔ nyemeɖo kpɔ em tso kaka si me medzɔa ɖetugbui aɖeke menu mele dzi nam o nyemeɖo ɖetugbui aɖeke o ewo ye dzinye le ƒoƒom na nenye be nalɔ mía ye dzia ale si ne dzɔ tugbea malé be na wo tugbedzedzea ana anyi ɖi na wò nenema nesia eye nenye be nèlɔ tsia ma manye srɔ̃ nyui aɖe na wò ɖeka pɛ ame aɖeke ŋutɔ mate ŋu amia mo nesia mele ŋku ɖo gbe ma gbe na nye gba kple wò o lɔki nyui ke nye sia ewò fiavi nya kpɔkpɔ sia ŋutsu ke la dzi bena yeagblẽ wò ɖi ŋutsu ɖe sia ɖe la dzi bena yeage ɖe eme o mía denyigba tɔgbuiwo me ale gbegbe o na nye kple míawo mɔzɔzɔ sia ɖe dzoe alo Wò nuƒoawo katã de dzɔ na nye mable o. Abe ale si nègblɔe enea, ne le wɔ ɖe edzi nenema de dzɔ nam ŋutɔ. Va nye abɔwo me. o o o Mabia mɔ azɔ. abe ale si nèdzi enea míagado go. Evinye. Nu ka wònye le wɔwɔm? Nu ka ta nètsaka nenema? Nu ke nye wò kuxia? Nu si ne le wɔm ahusi ge menye dze be nagblɔe na ame. Ne megblɔe na ame me ke nagave gblɔe na. Nɔnye, nu ka wònye le dzi yim? Nu ka tae fiavia la gbe be maɖem ɖo? Nu ka ta? Nu sia le nye tsakam ɖe nunye mable o. Nɔnye, nenye bena meɖe fiavi ma, nu sia nu atrɔ zu mía tɔ eye maganye fia. Vɔ nu ka ta wòdzo gbe ɖo? Ẽ? Nu sia menya le tsɔtsɔm nam o. Efia ko nye ge wòe nèle le míaƒe fiadu sia me. Naneke matutu o. Nɔwòe menye. Nenye bena mɔxenu aɖe lia, mana eƒe ŋutilã la fiɔ. Ɖe susu ma ɖa le tame. Mama, nu si ne le vevie na ma, enye be ale si ma hafi fiavia alɔ be yeaɖe ma. Nyemate ŋu anɔ anyi anɔ kpɔm aɖe ame bubu o. Kɔa nu sia nu si ne le fiase ma me wòatrɔ zu amatɔ. Kɔa agba nye fiatɔ hã kpee. Dze eme ɖekakpuivi nye. Wò ŋutɔ wòe na nya sia le nuƒo dem na wò. Nɔwò ahusi gã ye wònye. Nye be megale kɔƒe sia me o, efia ko nye ge nèle le kɔƒe sia me. Ame aɖeke mate ŋu axɔ nu si ke nenye tɔwò le asiwò le esime ke mekpɔtɔ le agbe o. Wò ŋutɔ nènya dɔ si ye mewɔna eye nènya nu si ke mate ŋu awɔ na wò le nya sia me. Ɖekakpuivi nye, ɣe sia ya wò ya tsɔe ko bena yeɖu fia vɔ. Efia sia ye ŋutɔ hã nye bena ŋugbedodoa esɔ kple fenyenye. Evinye koe nye ame si ne le fia nye ge, ye ŋutɔ hã nye nyuie. Esia ta vinye, wò ya nɔ dzidzɔe me. Nya ka wònye nèdi be yeagblɔ nam nɔnye? Ẽ? Gblɔe nam. Nyateƒea ko megblɔ na wò. Edze be nànɔ ŋku ɖom edzi. Nye kple fia sia míwɔ nubabla ɖe ɖi ɖe tawò ye. Eye míaƒe nyagblɔɖia ɖo la kpɔe me vava. Ɖe nèɖo to ma? Esia ta nɔ dzidzɔe me. Fiavia meɖo tɔtete ma vɛ ɖe ame bubu o. Ne sia ka ɖe dzinye, mate ŋui o. Efia ye nènye, ye koe nagakpɔtɔ nye ɖaa. E mama, ale nu sia la te va me. Nyemese egɔme o. Ale nàte nɔ nya ma gblɔm si me ke nyemekpɔ nye fia o. Nɔ te sesie. Nɔ te sesie abe ŋutsu ene. Ema manɔme afutɔ la ɖu dzi o. Enye nɔwòa ŋutsu ƒe dzie le asinye nesia. Eye naneke meva na ŋkɔ na eya dzika tso nam o. Edze be nànɔ nenema. Efia sia nye xɔ̃ vevie wònye. Eye mía ŋutɔ mígblɔ nya sia se me ɖi xoxo vɔ. Gbesɔsɔ ko wò ya nanɔ. Be gbe ɖeka kple zãdodoa yi le fia nye ge. Odogu. Ŋusẽ katã toa. Hee, ɖekakpuivi nye ɖekea. Meɖa nuɖuɖu nyuie tɔxɛ aɖe ɖi na wò. Ɖe nènya nu si wònyea? Akpli kple gusi detsi. Nye ŋutɔ nye ɖe. Wò ɖeka pɛ nu ye me ɖe ɖo dze be nava ɖui. Nɔ te, meɖe ne le nye flu ɖe nua? Mele wò flu ɖe nu. Ge ɖe xɔa me kpɔe. Enye ma ɖo ta ko neva ɖuna to na ɣe sia ɣi. Enyo, na míage ɖe xɔa me míava ɖu nua ne sia. Ɖe bla vie elabe adɔ le nye ŋu sɔgbɔ. Midzo, ẽ, odogu. Ẽ, mama. Odogu kataka. Enye koe la. Ẽ, hee. Kachasị oh, agha ịfụnanya ka ị gara merie akara aka dị egwu oh. Ọtụtụ mmadụ welite ya elu debe ya n'oche kwesịrị ya oh, oh. Oh! Nye fiavi ta flatie wòezɔ. Wòezɔ kaka nyemenye bena nedze si gbɔnyetɔ gbɔ hã ɖe. Menye bena yayra gã aɖe nye sia nètsɔ va aƒea me nam. Ede dzɔ na be meva kpɔ le aƒe me. Ɖekakpui nyakpɔa eye wògade dzɔ na hã bena nèxɔm nyuie abe ale si ke medzia. Ede dzɔ na. Mede gbe na wò nye fiavi. O, taflatse, nuɖuɖu aɖe le afi sia, zɔ va ne míake ɖe dzoe. Akpe na wò, ebia dzuru. Mesu be nɔviwò ye wònye. Xɔ̃nye ye wònye. Ebia dzuru. Ye ma zroɖi. Nyateƒe wònyea? O, ɖe mate ble wò ɖe mea? O, taflatse dzo va nɔ anyi ne míaka nu naɖe dzoe, taflatse na wò. Medze be nanɔ tsitre nu o. Mebi dzi be míva gblẽ nuɖuɖua dome na yewo ɖe. O, o, ao ɖe, nye fiavi nyemate ŋu abi dzi o, dzo va nɔ anyi míake. Ŋ, Nesia, va nɔ anyi. Nye matrɔ bia mɔ. Akpe na wò. Na zɔ mɔ nyuie, Nesia. Enyo. Ọtụtụ mmadụ welite ya elu debe ya n'oche kwesịrị ya. Oh, Nye lɔlɔ̃a, afi ka wònye yi nèle? Ẽ? Lala kpɔm le afi ka wònye yi nèle ma? Nɔ te. Wozɔ va enye fia sia gbɔ. Esia si nègbe dzi kɔa, nàte va afi sia faa. Naneke ŋutɔ maxe mɔ na wò. Akpe na wò nye fia si. Mesu akpe o. Mawu nene kpli o. Akpe. Meva afi sia ɖe susu aɖe tae. Ɛ̃, nyawoa. A! Míaƒe fiavi nyakpɔ tso míaƒe fiadu sia me. Wozɔ va afi sia. Ame ɖe sia ɖe ɖo la do bubu ɖe ŋuwò elabe wò ɖekae nye fiavi nyɔnu ɖe fiadu gã sia. Mede gbe na wò. Enɔ nye taflatse nenye be amea dzo le gbɔ vɔa, medi be maƒo nu kple wò ɖeka. Taflatse na mi. Menya nu sɔm wole o. Nyemebi dzi o elabena nu siawo tɔgbea ema do ŋu. Nèse egɔme na ma? Mm. Nye fiasi, eye be mabia mɔ azɔ na atsɔ da aƒeme nyuie. Agbe dzidzie nanɔ akpe na wò. Nu ka wònye le nye fiavia wɔm? Edze be nàgblɔe nam. Nye glotunu ɖekae nènye. Ɖe mele nu ƒo ge na nye ame si nenye nɔwɔwɔa? Nu ka wònye le wò wɔm hẽ vinye? Nya si medzi la gblɔ na wòa megale vevie o. Taflatse tsɔe ke be mede nu ƒo na wò. Em, madzo ya azɔ. Ezã nenyo na wò. Em, xɔ̃nye gblɔe nam. Nu ka wònye le nu ƒo de na ɣeyiɣi sia me? Elabe nyemegale gɔme sem o. Nu ke nye wò kuxia? Azuma, nu si nele nu ƒo dem nam, wò ŋutɔ nènya nyuie, wò ŋutɔ nènya nu si nate do nu ƒo namee. Ɛ̃, menya nu si nate nu ƒo na wòa, gake nyabiase nye be nu kae nègawɔ hafi ye wòagade dziku na wò ke? Nya kae nèdi be yeagblɔ? Nya sie medzi la gblɔa ye nye bena, e, ɖekakpui bubuwo em e gale kɔƒe sia me natsia wòanye srɔ̃wòe ẽ ɖi asi ya kame ma. Esia ya nanɔ nu xam ɖe ta gake ye mele gbɔwò kpɔm o. Xɔ̃nye, edze be nàbu susu loo. Le fiadu sia mea, ame sia ame nyae be ebia dulua nye ŋugbetɔ srɔ̃ ye wònye eye nu ka tae fiavia la va nɔ nu ƒo dem nɛ ɖo? Ɖeko wòle na be madzo dzedzi mavuvi ene. Fiadu sia me tɔwo katã wodze si nye kpli ɖe fiavia ye medze si oa? Matu nu kpli maxɔe dzi se o. Matu nu kpli aŋlɔ be ame si wònyea. O, dze eme, taflatse dze eme xɔ̃nye. Ɖe nàte tu nu kple ame ma? Ebia du ɖo ame nye nyuie. Mate ŋu awɔ nu ma tɔgbi o. Ɖekoe wò hã nàhlɔ̃ vie. Mele be nàfɔ asi wo de ate ŋu axɔ nu si nenye tɔwòa le asi o. Nu xɔe ale nàva wɔ ɖo. Ɖe nèɖo to nya si gblɔm mele na wòa? Nenye nyea, ha, ɖekoe maɖi asi le ŋu. Maɖi asi le fiavia ŋu bena neva kplɔe dzo yi, ne mavo le nye agbe me. Taflatse nɔ te nu sia. Enyo, nu ʋãmee nèlea? Obiaduɖua ɖekakpui nyui aɖe ŋutɔ ye wònye. Nesia, he ɖetugbui ɖe sia ɖe la dzi bena wòatrɔ zu ye srɔ̃. Eye gayi dzia, mesena tame o. Ne medi dzesi kaba tso oa, wole xɔ ge le asi o. Nyemele wò blem o. Hã, ne fa ŋkpa loo. Ame aɖeke ŋutɔ mate xɔ Obiaduɖu le asinye o. Eme kɔ na woa? Ah, ŋku gbagba nɔ. Ɖe mele nu sia nu kpɔm oa? Hafi nàva nyɔa? Gbadala yi do xoxoxo si ke màgate wɔ naneke o. Ɖe nèle to ɖom ma? Nenye be nèɖo to ma, edze be nàwɔ nane hafi gbadɔa va yi do nesie. Elabe ne fa kpa, nènya, ele be nàƒle du vi aɖe hafi wòaxɔe le asiwò ɖo mahiã ye hã le elɔm xoxo vɔ menyo. Esia neto tanye, wobia du mate wɔ nenem o. Mm, ewòe le dzidzi nɛ, enyea? Menya nya si wònye gblɔm mele na wò nyuie. Kpɔ gbɔ nyuie be mègava wɔ nu nyinyo aɖeke o. Mabia mɔ, eye zã ɖe míagado go o. Nàɖo ŋkui. Enyo, babae. Sọsọ m mara onye obi m na-afụ mama rapụnụ m Tafla tse na wò nɔnye. Nyemate ŋu awɔ ɖe nya si nègblɔ nam dzi o. Ame kae nènye hafi aɖe gbe? Enɔwòe menye nya si megblɔa edzi na wò ɖo eme kɔ ɖa wò nyuiea? Nɔnye, ɖe nèle zizim ɖe dzinye bena maɖe ame si ke nyemelɔ̃ oa? Dudo nya gɔme biabia ye nawɔ nu si ke medzia? Etɔwòa wotse nam fɔsutɔ eye melɔ̃ ɖi kuxi aɖeke medo mo do ɖa o. Eye nu ka tae wò hã malɔ̃ aɖe ɖekakpui me o? Le esime ke tɔwò megava li oa? Enye ye wòdze bena makpɔ dɔ si nekpɔ mo na tɔwò fiagã. Eye ɖekakpui si matsia na wòa ye naɖe. Mate ŋu atrɔe o. Mɔnukpɔkpɔ aɖeke mele asiwò be nawɔ nu sia o. Eye fiazia menye nugbalo aɖeke ko ɖekakpui aɖe la tso ava nɔ anyi ɖe edzi o. Nenye be tɔwò gali hã, nya sia tɔgbi koe wòagblɔ na wòe ma. Mate ŋu agblɔ nya bunɔ kpɔ gbeɖe o. Elabe sedede wònye. Eye ame aɖeke hã mate trɔe kpɔ gbeɖe o. Nɔnye, nyemele asi da ge ɖe wò nya ma dzi na wò kpɔ gbeɖe o. Nyemele asi da ge ɖe edzi o. Eme kɔ na wòa? Ɖe asi le ŋunye nye ŋutɔ mawɔ tiatia si medzia. Metsi eye dze na nye ŋutɔ be matsia ŋutsu si ke maɖe ame kɔ na wòa nɔnye. Ame kae nènye? Melu tɔtɔtɔ ma tɔgbi o. Nu ka tae wò ɖetugbivinye ɖekɛa nèle didim be yeahe ŋukpe va dzinye le ƒome sia me? Nɔnye egɔmee nye be, nye agbee nye nya si gblɔm nèlea? Nye agbee wònye. Efia sie menye le fiadu sia me. Eye nye nuƒoawo katã nye na sedede. Ɔla, ŋgo na ko ɖe ge nèle. Ema manɔmea magbo ɖetugbivinye. Ɖe mekɔ na wò nyuiea? La nyɔ na wòawu. Nɔnye, tafla tso megayɔm ko, megayɔm ko, ɖe asi le ŋunye mavo o. Nɔnye! Aa! Ale mele nu sia wɔ ge ɖo o. Ah! Ɖe nɔ nyemate se nu sia gɔme na ma? Nyemate, nyemate wɔ nu sia o. Ɖe mate ɖe asi le ŋunye mavo oa? Nu ka tae mía denyigba tɔgbuiwo ɖom be manye fiavi sia tɔgbi ɖo? Nnae. Ɖe ŋutia vivi nua? O, ɖe nèdi be magbe ne yeabi dzi alo? Enya wònye mebia wò ale si wolea ye nàɖe ŋu nam. Hẽ? Mele nya bu biam wò hã nèle nya bu gblɔm nam a? Mm, ɖekoe mebe vivi. Akpe na wò. Ago le aƒeme. Ame neva. Míaƒe fiavi tiatia ɖeka na fiadu gã sia. Mede gbe na wò tɔnye. Mede gbe na wò nɔnye. Woe zɔ. Mexɔ gbe na wò nye fiavi. Ɖagbe ye wònyea? Elabe nyemekpɔ nu sia tɔgbi kpɔ o ɖe. Meva eviwò Obiaduru gbɔ ye. Taflatse, ɖe ye wòle aƒea mea? Alo eyi ɖe agblegbea? Obiaduru ɖekakpui, vinyea? Nye hã nyemenya afi si woyi o. Nye fiavi, mímenya afi si woyi o gake nenye be gbɔ va zi ɖeka míada ŋea nɛ enumake. Akpe na mi kaka Mawu neyra mi. Nenye be va taflatse mi di nɛ nam. Magatrɔ bia mɔ azɔ zi ɖeka koa? Ɖe yewo hã matsɔ ŋuti aɖea? debe ya n'oche Tsɔe la. kwesịrị ya. Akpe na wo kaka mianɔ ŋutifafa me. Akpe na mi ɖe ale si ye mi xɔm ɖoa ta. Mabia mɔ. Ịfụnanya Enyo. emerigo kachasị oh, agha ịfụnanya ka ị gara merie akara Nu ka wònye dzi ge míaƒe fiavia gbɔna le wobia dzoɖoa gbɔ? Hɛn nna ye. Ɛ? Biabia ŋkume ke nye sia. Hɛn? Ɖe woa kple va mate nye xɔ̃ fa hɛn ɖe wògblẽ naɖe le nu agble na. Xɔ ka ŋkume nye sia? Nna ye. Egbɔ̃tsu matamate nye viwoa. Nenye bena nu sia tɔgbi la va ƒomea me na ma, dzidzɔ gã aɖe ŋutɔ ye wòanye na. Nenye be wò ya mele dzidzim oa, nye ame le edzi nye malɔ be ne to ŋunye o. Ne va wò ya makpɔ dzidzɔa. Efiavia, ebia dzuru. Mía denyigba tɔgbuiwo, tafla tse mi kpɔ gbɔ be nu sia ne va me. Hey, eƒo tafla tse makɔ na ɖe le xɔa me ava nɔ afi sia me gbɔna loo. Elu debe ya n'oche kwesịrị ya. Oh, oh. Ịfụnanya emerigo kachasị oh, agha ịfụnanya ka ị gara merie akara aka dị egwu oh. Tafla tse menya be nu si me wɔ ame nyo o. Tsɔe ke ma alo? Matsɔe ke o. Ɖe nele nye kpɔm ɖe hɔ̃vi takpo kukutɔ dzia hɛn gblẽ na. Mele gbɔgblɔm nyitsɔ ma be xɔ̃nye ye wònye. Ame sia ame nya le fiaɖuƒe bena hɛn nye ŋugbetɔsrɔ̃ ye nenye ɖe ŋutɔ menye oa. Ɛ? Tafla tse edze be naŋlɔ be nya siawo katã. Enyo nenya nu si nedza dzɔa? Ɛ? Wo ya gbetsɔ nu sia kem ko na kpɔ. Wo ŋutɔ nenya be mele woƒe nya gbɔ sɔgbɔe. Mele nye nya gbɔ hafi ne mele toto kple ɖetugbui bubua. Alo le esime ke wònye fiavia sia ta ya. Nya ke nye sia? Nu sia nu si ne do le afi ma nyitsɔ ma mekpɔ teƒe. Ne nya ɖeke mele nye kple dome nu si wowɔ mate wɔ nu sia tɔgbi o. Tafla tse nɔ tsɔ nu sia kem. Na míagblɔe míase eme. Nu sia tɔgbi megava eme azɔ o. Nyemenya nu si wònye míagagblɔe ase mo ne sia. Nyemegada ƒo nu ko o. Nu sia dɔ xoxo ye wònye nɔ zi gbãtɔ nye sia ye gblɔe nam. Ne metsɔ nu sia ke oa, kpɔgbɔ nyui megava eme azɔ o. Ɛ meka ɖe edzi mede ŋugbe na wò magava eme azɔ o. Ne sia. Tafla tse tsɔe kem. Nu sia tɔgbi magava eme gbeɖegbeɖe azɔ o. Ne sia. Ịfụnanya emerigo kachasị oh, Edɔ ka nue mi le afi sia ɖo ɖe miate gblɔe nam ma? Nuɖuɖu ta loo. Kpɔ wo nam ɖa. Afi ka nye fiavia ɖe? Fi ka woyi? Nye fiasi. Tafla tse menye afi si ke ye woyi o. Le esime ke mi dzi la kplɔe ɖoa, egbe. Edo goa. Ye mia dometɔ aɖeke mekplɔe ɖo oa? Mi bu ɖa le nye me o. Kaba mi ɖe kplɔ nye fiavia va na. Kaba mi do go. Mi bu si ɖe afi sia. Kpɔ nua nam ɖa. Mi na nye fiavia do go mi mena menye o. Ya kamewo. Afi ka wòata yi nenema?